Si Milo, ayan o, nagtago sa ilalim ng unan. Ayan na. Ayan na, ayun siya. Ayan, yan, yan, yan. Yan. Ayan na si Kaka, ayan na si Kuya. Olo. Ayan si Milo. Ayan si Milo. Kunin mo na. Ayan na. Kunin mo na, Kakay. Kunin mo na. Ayan na o. Kunin mo kunin mo, wag ka iiyak. Ayan na si Kuya. Dali, kunin mo. Oh, huwag isubo yan. Dali, kunin mo, dali. Kunin mo na. Kunin mo na nga. Kunin mo na, wag ka iiyak